Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. W imieniu starosty wejherowskiego dr Gabrieli Lisius oraz dyrektora Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej witam serdecznie na wydarzeniu, na projekcji filmu pod tytułem Wampiry nie ma się z czego śmiać, która połączona zostanie ze spotkaniem z ekspertami. Witam bardzo serdecznie panią Aleksandrę Kurowską-Susdorf. Wielkie brawa. Oraz witam pana Łukasza Kozaka. Na dzisiejszym spotkaniu miała również pojawić się Kinga Michalska. Widzimy ją tutaj na ekranie. Niestety z powodów zdrowotnych nie mogła się pojawić, ale przysłała do nas krótki filmowy materiał, w którym przedstawi też, o co chodzi w filmie. Sam film jest krytyczną refleksją nad fikcyjną postacią kaszubskiej wampirzycy z miejscowości Wilno w Kanadzie, która została opisana przez lingwistę Jana Perkowskiego w latach 60. Bohaterem filmu jest współczesny mieszkaniec Wilna, David Schuist, który 50 lat później razem z reżyserką Kingą Michalską próbuje rozprawić się z mitami na temat wampirów i kaszubskiej tożsamości. Chciałabym też przedstawić naszych bohaterów dzisiejszego spotkania troszeczkę bardziej, przybliżyć ich sylwetki. Zacznę może od nieobecnej Kingi Michalskiej. Artystka wizualna mieszkająca i tworząca w Montrealu, absolwentka Wydziału Fotografii na Concordia University oraz kulturoznawstwa na Uniwersytecie Warszawskim. Wychodząc od tradycyjnego dokumentu i portretu społecznego, obecnie sięga po strategie przefiltrowane przez queerową wrażliwość, jeśli dobrze czytam, które komplikują podział na fakt i fikcję. Interesują ją tematy tożsamości, odmienności, marginalizowanych grup, dekolonizacji i pamięci. Pracuje z medium fotografii, wideo i filmu w połączeniu z performatywnymi elementami. Lubi opowiadać o tematach politycznych, posługując się absurdem i humorem. Prace Kingi Michalskiej były prezentowane w Polsce, Kanadzie i Wielkiej Brytanii. Jej projekty są wspierane przez różnego rodzaju stypendia. Obecnie reżyseruje swój pierwszy film pełnometrażowy Nolandia, produkowany przez Catbeard Productions we współpracy z Kiora Film. To słowo o Kindze Michalskiej. Dr Aleksandra Kurowska-Susdorf, nasz gość obecny, adiunkt w Instytucie Studiów Edukacyjnych na Wydziale Nauk Humanistycznych i Społecznych Akademii Marynarki Wojennej w Gdyni oraz nauczyciel języka angielskiego w Społecznej Szkole Podstawowej nr 1 w Wejherowie. W pracy naukowej zajmuje się głównie poszukiwaniem możliwych dróg edukacji do śmierci w kontekście lokalnym, kaszubskim oraz detabuizacji tematu umierania, szczególnie wśród dzieci, pedagogów i rodziców. Bada emigrację kaszubską w USA i w Kanadzie. Zajmuje się również zieloną chemią, ekologicznymi alternatywami przedmiotów życia codziennego. Pracuje również jako tłumacz i jako przewodnik po Kaszubach, Gdańsku, Wejherowie oraz dawnym obozie KL Sztutow w Sztutowie. Jest autorką książki Oswoić śmierć, edukacyjny potencjał kaszubskich rytuałów pogrzebowych oraz bajki obrazkowej dla dzieci Ziecy jak nudle. Oprócz tego autorka wielu artykułów naukowych i popularno-naukowych. Pan Łukasz Kozak, mediewista, ekspert w dziedzinie technologii oraz promocji dziedzictwa kulturowego. Badacz nieoczywistych wątków historii kultury, wykładowca. Autor książek Upiór, historia naturalna i proszę przytoczyć ten tytuł w języku angielskim. With Stake and Spade, Vampiric Tigers in Poland, ale jej nie trzeba czytać. Okay. To znaczy pierwszych wyczerpujących opracowań na temat polskich wierzeń i epizodów wampirycznych. Drodzy Państwo,
Zapraszam serdecznie do odsłuchania nagrania Kingi Michalskiej. Potem natomiast przejdziemy do projekcji filmu, którego tytuł, przypomnę, Wampiry, nie ma się z czego śmiać.